No hamjakmani tei chobani chibai yapharo. Ani chobani chibai yapharo chini District Secretary, Block ni Vice President, YTF ni District President, Bwrwi Mothani adongjwkrok, chini Zonal ni Vice Chairman soho jotto chini tangphangrokno ang hambai yapharwi. Norok jara tini chini mo awaimung pandao manjak phainai takhuk tei bukhuk songno bo hambai yapharwi kisisa kok sani. Chwng jora kwbang nosto khlai lab kwrwi norok nukna hai se. Chwng sara Tripura pakogwino kok ma piro. Khwnabo haino Kanchanpur eba Panisagar subdivision ni Damchhora, Khedachhora o Bru rokni chini Tiprasa ni bisingo Reang jara sinai borokno Bru Socio Cultural Organization ni udduge Hojagiri mwsamungni khwna closing day, a closing day o ma thangnai, 5 ghonta Khumlwng theke gari bai no ma thangnai, oro aro no thunai, 3 dino phainai. Chini program thaklaiya bini bagwi bo jora kisisani bisingo phano chini oroni warriors Mwchang Chitto Debbarma jokhon ano sakha je, "Mama, chini 33 nombor booth committee o bo kaisa panda khlaina muchungo," ang sakha, "Yes." Karon mo wngkha chini local area. Oro chwng diboro bo program khlai mano, hor diboro bo khlai mano, chwng ma malainai. Norok ani jora kwrwini bisingo phano jorano ma rutuknai, rutugwi chwng ma malainai. Ang bo mo elakani borok, ang sio elakao borokni tamo nang. Tabukbo chini Tula Sikok, Onath Chowdhury, Joggo Kwpra, Kola Bagan, Tokchaya, Bodon Chowdhury, Onath Chowdhury, omo parani borok rokni nangmani ang belaino siwai. Tabukbo phatingni mai chanani bagwi chwng ma uansukgo hai. Petramurani borok rokni tamo nang, amo bo ang Animesh Debbarma ang kaham sio. Pholaka tongnai chini takhuk song borokni tamo samung chwng khlaina nang, chwng jotto sio hai. Tabuk chwng khomota mansukya kho hai. ADC Village Committee ni slai kisisa kotor protisthan. Bini bisingtwi ja khlai manmani chwng chaitogwi khlaino tongo norok nugo. Bwrwi rokno khwtwng bakjakha, teibo baknai chwng. Taklaini bisio bo chwng baknani bagwi chaitogwi tongo. Kombol bakha chwng, ang norokno kok rwo, tei waisa jokhon chwng masing tei kisa hapgra thung, kombol rok bazaro teibo kaham khlai swnamgra thung. Thangnai bochorni kwcham stock no chwng baknani muchungya. ADC haphang bo chaitoknai, ang bo ani bektigoto pokho theke mo amchai ni borok ni bagwi chaitogwi chwng oro blanket proitek poribaro ontoto hasik bising tongnairok jara mwswi mosok porjonto kwchangjago, December hangraini jorarogo mosok porjonto bokrong thok thok khai kwlwi ma thango, a jorao ri chum kwrwi borokrokno ri baknani, ri kutung baknani chwng obossoi chaitoknai, mo ani kok hai. Ang sio oro kwbangma borok nok tangmaya thikno. Oro kaisa building, omo ang siya sorkari scheme ni building de na nini bektigoto scheme bai 3 inchi ekta wall ni ekta nok tangwi tongo. Mo sorkari scheme no hinwi chini president sao. Aro no ani kaisa poster tini khachijak. Ang kintu o poster no photo ani bumung kwrwi mani ang cha chajak khai. Karon ani khwnai aswk lobo logya nok nai nai de. Saboni khwnaino bo aro twi thapaui ano soltrok krok khe rikha, ani bumung siyano abo kaham nok nai ni de. Ang onurodh khainai chini warriors rokno, kwtal kwtal je chini mwkhang photo rok naithok naithok yani kok ya se. Kwtal kwtal thangnai bisi rokni 6 mas age rokni thapa kai chanai. Naki ba jara swnamnai rok ani khwnai kwrwi hinde khwnai rina muchungjak kha. Ang siliya hai khe ri rikha. Ang nai nai kha je omo samni photo. Salsa ang nukha, swi kwrwng, swnamna kwrwng rokbo chini Tipra rok obab kwrwi kha hai se. 1500 kaisa boktwita ri tongo hai se. Hom chaka hom, hom chaka hom. Ulo ano borok khoroksa pathor rok nai naigra di sir hinwi. Tam naina tongma oro 1500 nugo hai se. Naiba 1500 boktwita ma abo ang khorang se hai se. Ani bukhuk simi 1500 o rwi je baba ang boktwita rwkha. Ani mwkhang mukung kwmari ano 1500 swnam rwkha hai se. Hordi borok khoroksa borok ani photo rohorkha, "Sir, nwng susto de tong?" hinwi swngo. "Kunu wngya bwle, kaham le, lumya na bwle?" hinwi sa wngkha. "Lumya bwle, bola rok chwde chwkjak mangso chura rok bai khe borok mangso chura khumlwngo hai se. Ang quarter se thwi tong le." Hordi borok muktwi paisukya sari thamchi se ping ping kai thanga mo boron borok chuak nwngwi horo mangso chura bai da chwkjak hinwi chwng tong. Tangwi ni mama hai khe chwngmani. Nini kaisa photo bai rwngmani mwkhang se sida thaipung se kotor nai naigra di. Naiba sida ang khangar tormani ang nugwi ang se kiri se hai se. Kwcharni bua bo kongnwi kwrwi hai se. Bwswk khe borok rok tabuk swnamnani kwrwng. Amo hoitoba chwngno chajakya wngwi swnambo, keboba chwngno nok loknani bagwi abo swnambo hai. Aron bisingono chwng chini dophani kok ma piro, dophani kok ma sao, onek chini nukhung nukhungo kwrwi borok rok tini chwng tam sanjak, ADC o achugwi chwng nugo, bubuksa kichikjak, yago bothrai thaijak, chikitsa khainani rang puisa kwrwi. Kintu ang sao tini oro chini elakao bwchai sao, 38-39 bochorni ADC 500 taka supungwi beneficiary rokno rang rimaya chikitsa khainani bagwi. Chwng chikitsa khainani bagwi 500 ya, 1000 ya, 1 lokho taka porjonto ADC haphang chwng rang rwkha hai se. Omo wngkha Tipra Mothani haphang. Pogwi ta thangni norok, je ADC haphango chwng achukmani ulo tini chikitsa khaijaknani bagwi Chennai ni Hyderabad ni doctor rok bai TV o achugwi telemedicine ni bisingtwi tini pathor wngjaknai rok, jara khaklabo khaklap sajaknai rok, kwbangma bemar sitra je rom maya, abo tini Khumlwng Kherengbar Hospital ni bisingtwi chwng Chennai ahai jaga kotorni doctor rok bai naijaknani subida chwng tubui phaikha. Ebong agami dino thinango jokhon thangwi rajyo sorkaro achuknai, tula sikogo bo Chennai, Hyderabad ni doctor bai naijaknani a sujuk oro sokpainai hai. Norok kha thonwi samung tang, oro sumul bemul kaklaimani kok kwbangma chini amchaini borok ano phaisao, ang sao 4 mas nasing, 4 mas nasingwi norok naidi, rajyo sorkar jokhon thangwi sogwinai, bridge swnamnani khomota tongo, sorok swnamnani khomota tongo, kintu ADC ni aswk khomota kwrwi. Khomota kwrwini bisingono Tula Sikok bazarno drain hoite arombo khai jatrirokno bwthagwi kaham khai aro gari kanan subida khainani bagwi 1 koti 22 lokho taka boraddo khlai tabuk samung choli tongo Tula Sikok bazarni unnayonni bagwi. Omo hai samung chini somogro Khowai mohkuma Tripura gwnangwino chwng khainani bagwi Tipra Motha chaitoklai tongo. Phiyaba chwngno kebengnairok tongo. Tabuk ano sanai tongo onek borok, tamo mama kirtonni bumung rise kichu kichu borok agini kwcham dol thumlai tongble. Ang saka, kham pai thanai haino kirton khaina jaga tonglak. Kham tongwi je kirton khaina ble. Ha? Borokno 35 bochor thokokka borok gaise. Pholoka, Onath Chaudhary, Dina Kapran borok rok musuk swkang dam kwrwi bong thani haise. Tula sikok bazar khe borok rom buman jaga swnam sik kaise. A tula sikok bazaro borok tewaisa mwnwi mannani moto poristiti chwng ma swnamnai. Aro borok rok mui kwtwng thai kwtwng phalnani nini hasing borok rok nang sao norok naise. Wait for 4 months. Chini warriors rok oro tongo, chini Mama Chitto song oro tongo, Dayananda song tongo, chini Shanti Ranjan Debbarma hai borok tongo, Bikram song tongo. Haswkni borokno mai khul thai riwi, tula kai riwi, moso kai riwi, anaros kai riwi, kuai buphang kai ri chwng phunuknai. Haswkni borok thani se rang, haswk se sompot, sohor tongnai rok slai, haswko tongnai rok se rang aji mano, chwng a lamao tlang thana nai tong tabuk. Norok koyek din age nuk khwnai, haswko tongnai borok no rang kwrwi no kuai kai maya. Tini kuai ni dam boro thang sogwi gai. Ekta hybrid kuai jodi chwng thangsa thangri mankai, ek bosta kuai man. Ek bosta kuai thangnai koyek mas age 2900 taka per bosta phalkai. Chini khoroksa Darlong ang sino, Thanga Darlong, Saikaro bini nok, matro bini 7000 kuai buphang bai building tangwi ekjon TCS officer bono paiya bini income o haite. Abono nugwi ani imang kha, ani Petramura tongnai, Mainoko tongnai, Pholakao tongnai chini takhuk tei bukhuk chwngno sorkarno rang rwui chubaui norno kuai buphang kai rwnai Animesh Debbarma norno bwkhago batlangnai. Obo ani kok hai. Tam mana tongma ang jibono. Ang tam khaini bai. Ang to ex MLA ang ahai mai chao hai. Duibar mai chao ang hamjakma khe laifa. Muya hwnkhe tini bo ang tongnai cherai rok muya songo, wa songo, wa hai. Aborok wngkha chwla rok. Bobo muya norom, bobo kwrak borok siya. Je phaika, rakha rwkha, naiba sida wa khai tongkha, abono chai phaikha. Muya hwnkhe ang sara bochor chai mano. Ani bagwi chai thangnani, chawi thwinani ang wananani kok kwrwi. Maso 30,000 more than enough. Norok hai nangbo mai chao ang ki ang desh ni samung tang hwnwi ang ki suna rupa da songcha bai te. Ang bo mai no chao. O dalong chao ora igang te thokjak bai te. Orai rukdi mai cha di. Moso bilati bai berma mosdeng khai di. Mai kutung swprak di. Wak bahan slai te gwlwk gwlwk thang bai te chai ni di norok de. Tamno wananai, wanama nong bagwi se. Tok chaya thango nungnan twi kwrwi. Tok chaya berai nai aro kheto aro twi kwrwi. Ang bwkha kabo hai. Ang nongno sao ang bwkha kabo. Buma buphano ang naini ang tini camera ni bwskang ang sao. Ani buma bupha bai malaiya prai 3.5 mas wngkha hai. Nok huk bolte chini kunu kwrwi. Dophani takhuk tei bukhuk chong mono chini attiyo sojon. Norong nogo chakri wngkhai, amar nogo chakri wngma hai. Norong kheto awaro twi wngkha abo ani no sompot hai. Bini bagwi 40,000, 40,000 chakri rijakya Tiprasa rok bagwi tabukbo rajyo sorkaro chakri tongkho. Mono jodi nahar lainani thangkha hwnkhe agami Bidhan Sabha nirbachono Asarambari Bidhan Sabha kendro ang sio, chini takhuk tei bukhuk chong vote rwi chwngno hazar hazar vote bai Tipra Mothani candidate no joy jukto khainai mo sara Tripura ni borok sio. Norokno khao manwi no Ang Animesh Debbarma joto daga thangwi sao, Asarambari Bidhan Sabha Kendro o BJP 200 koti rang khoros khaidong, tobo BJP oro jidiya, ha wakhagnai Tipra Mothani thani ose. Obo Tipra Mothani holong hai jaga wng thangkha hai se, wng Asarambari. O Asarambari ni bisingtwino Tripura o Greater Tipraland ni je choba, sobche kwrak choba, o Asarambari ni borokni bisingtwino omo tawaisa chengphirnai hai se. Tini Bubagra leadership o Delhi thangwi Bubagra kok sao, chwngbo sao. Chini je Greater Tipraland, a Greater Tipraland manya hwnkhe chini borok police bai rom twlangjakma nwng nuk khwnai. Tini TSR rok ano guard ri phaio tangwi norok vote riman bagwi. Abai norokni o vote no norok kaham khlai uansugwi vote ridi. Chwng tangwi sa Bubagrano somorthon khaidi, Tipra Mothano somorthon khaidi. Hwnkhe se chini hao chwng borok hisabe somman twi tongmannai. Bolong song o hasugo berai tongphuru, dina kwpran borok, jogo kwpran borok rok, TSR rok bai, Assam Rifles rok bai, mairung bag porjonto norok check khaijak. Bwrwi rok porjonto latha bai rignai besar basar hai khe naijago hai. Kuno somman kwrwi kha chini borokni, chini haono chwng hai khe bui bai thwngjago. TSR no dus khai to lab kwrwi, Assam Rifles dus khai lab kwrwi, dagi waphuruni CPM ni sorkar, CPM ni montri rok, police rokno dagi o, ahai khlai Tiprasa rokno nirjaton khai. Ekta kami o ekjon borok ugroponthi wngkha, sara elakar borok to ugroponthi wngkha aphuru, ha? Tiprasa rok jodi ugroponthi no asroi rikhai, tini bo to ugroponthi paikhamu. Nwng oro 2 lakh silai twi phai juddo khai bai di. Haswkni borok tini bo jodi bolong songno asroi rikhai, Tripura rajyo tini bo bolong borok tongmano hai se. Kintu nirjaton chwngno tangwi khai hai. Chini onek kaham kaham borokno kogwi aphuru bwtharkha. Dead body porjonto naharakliya. Aphuru Tulasigongni CPM netarok boro tong? Ang proshno abo, je dino ani pholakan borokrok kakhurubwi bujago, Noksirai Reang hai borok khachiwi bujago, a dino CPM netarok boro tong? Periya borok. Borok dophan bagwi kwrwi, borok khe bong bohom bagwi se, bong nogo chakri ri mankha aswk bai se borok susto hai se. Kintu chini Tipra Motha khainai rok, Maharaj wngthong, chwng wngthong, chini hajar hajar warrior rok, chini nok hukni bagwi chwng khlaiya, chwng khlaio chini dophan bagwi, norok bagwi hai se. Norok nogo se chakri mangnai, norok nogo se sorkar rang ma phainai, regan kam khe ang de khainai ba? Nani bupha retirement o thangjak bo de khai painai? Jodi khlaina nangkhai, Onath Chaudhary ni borok bagwi khainai, Dina Kwpran borok bagwi chwng khlainai. Moni bagwi se chwng desh ni samung tango hai. Kintu abo nor thomo ya, baksa khe sao, sir nono waisa uisu wak bahan bai mai chamang nukle. Desh ni samung tangni chwng ki wak bahan chali ang thana kok de bai se. Ha? Jora jora tok buk bai bo mai ma sao, kun buk bai bo ma sao. Thasingo ano chini mama Chitto oro phai sabo, mama, mai chai ta thangdi. Swng naikha tam song ba ma unu unu tam sai thangkha chili hai te. Tok bwskwi mang da song toni kha tam sanai hai te. Chwng chab le hai te. Joton ma sao. Chini borok rok chwng kha ma sinai mo chini ha. Oro chwng thwngjak yang nani hai. Chwng oro thwngjak ya tei bui bai hanang pinang khaijak khe tongna khe chwng Greater Tipraland nang. Bwrwi chwk masa no Omorpuro thangphuru swngo je, "Babu, nono to mobile o mang nugo. Nwng a borok le na?" hwnwi ang mwkhang tang nai phaio hai. Mobile mang nukba mwkhang tang na phaio. Nin gana asuk de ma nogo asuk de, kisa khai de. Ang gana asuk na tam to. Bo ano subo Greater Tipraland ma ba. Abo awan hai de, misung hai de. Bo abo bujiya hai de. Greater Tipraland, land hwnkhe ba abo awan hai de. Hwnkhe ba aroni kormi rokno ang kutukha, bahai khe tini 65 bochorni bwrwichwk, bo Greater Tipraland ni ortho bujiyakho. Chamani awanda hinwi se sai tongkho. Guriya mairung bai da khai hinwi se, maisa bai da khai na, guriya mairung bai da khai hinwi se wngto. Mon bagwino bukhuk chongno ang ma sao, Greater Tipraland wngkha rajyo. A rajyo chini borok mukhyamantri wngnai, chini borok rang montri wngnai, chini borokno sorok tannani police ni montri wngnai, chini hao chini mangno bebak montri khai chwng sason khailaimani, abo se Greater Tipraland. Tabuk chini yago chini sason kwrwi khai je, Tripura o mukhyamantri wngo, Biplab Deb wngo, Manik Sarkar wngo, Manik Saha tabuk mukhyamantri, agi Sukmoy Sengupta, mo hao chini borok mukhyamantri manya. Bini bagwi chini Maharaja Pradyut Bikram Manikya bo hwnkha Tipra Motha Party khlaiwi chini hao chini sason mangnai, chini mukhyamantri mangnai, a dabini bumung se Greater Tipraland. Abo chamani awanya, basa, bah, ni khwnai tong hai se. Ang ba siji siya ble, aswk meeting o thango, aswk buini logi logi yapha khorobo, tini se Greater Tipraland tamo srai chango hwnwi sao. Mo manyani bagwino chwng mwtwi khai oro satok pitok wngwi tongo, mo dakti tunan bebosta khaidi. Tabuk ang Omorpur 16 tarik thangnai, a bwrwichwkno tha phaino hwnwi tini sahorkha ang. Bono bo tubdi hai. Mungsa se bono bo chaman manwi phano ang rwnai, karon a bwrwichwk ang meeting thang brum brum, bo a meeting o phaio hai. Omo hai khaino chini bukhuk chongno ang koboknai, bwrwirok jekhane andolon aboni success wngo. Chwlarok slai bwrwirokno onek khomota kwbang hai. Bwrwirok bwsaino bo bandenani, bwsano bo bandenani, bwkrajwk ang kwrak hwnkhe to paikha, abono bo bago ma tonnai hai. Ha? Wngya khe buma buphani bumung khuipan kutukjaknai hai. Ha? Som nangri mui songma jaga se bwkrajwk ang kwrak hwnkhe ayang kep kwrwi sani ta waisa thang pung rwkha abo som kwbra. Wngya nogo walai kho. Bwrwirokni dorjo shokti chwlarok slai onek kwbang. Bini bagwi tini oro bwrwirok songkha kwbang, tar mane chini andolon, chini choba kwrak wngnai. Norok nukkhna, bwrwirok onek jaga meeting thangnani muchungo. Ang sable chini kormirokno, bwrwirokno chwng logi ma rwnai. Baksa bwrwirok bwsai chuak nwng kwrak, tamo satung tungkha bokhorok sajago. Yang thana hwnkhe Tipra Motha meeting. Hin thangwi tongmai rwba. Na hai khe hinjak khe phairek yang thangbai. Bini bagwi, bini bagwi bwrwirokno chwng bishesh babe ador jotno khlai naikani khai borok bagwi ma uansuknai. Chwng uansugo, khwtwng bagna kokno, tawaisa chwng tendering khlainani bagwi tak chaitugwi tong. Norok bwrwirok jeno ri tak mannani, ontoto chini master khainai, kerani khainaini bihikrokno khwtwngrok bagnani puila ta uansuk di hai. O jara tak maya, jara bwsai bwsa chukya, borokno swkang ma rwnai. Swkango khwtwng riphuru ontoto pachjon master ni bihik, awa elaka ang le siniya samno tong bai. Ang bo to sini ble, oro agi tabuk retirement thangbaikha baksa thangdi thangti rok. Chwng bo to bo football bui rohor kai tula sikok ma to football thangwi khosanai rok chwng no ble. Ano ontoto pachjon master ni bihik baswi nungna klainai rok sao. O phwna, tamo chwng khai khwtwng rok manglak diba? Ang i bo hinrakliya, hi bo hinrakliya. Karon i hinkhai bo abo beaini ble. Master khainaini bihikno se khwtwng sorkar ma bago, abo kintu aino khopjakya. Abar ihi hinna khe bo aswk baino kintu koisai. Nwng neta, chwng vote riya hwnkhe nwng bahai khe neta wngnai hinwi bo hinmano. Bini bagwi jora jora neta rok i bo hinrakya, ihi bo hinrakya. Ano aphuru jokhon swngkha ang bo mo totra se chathai le kusuk nai khai. Khwna salai sin do, ye paidi bar khai. Bini bagwi bujilaina nangnai. Saboni manthai bwtwi. Master khainai borok jodi sorkarni nok magna naio khe, abo to scheme o kwrwi. Neta rok rina muchung phan ri maya. Bini bagwi chini a bachwi songnobo ma koboknai, bwsai bwsa chakri khaijak borokrok sorkarni sujug subida hothat khlai manwi maya. Mono chwng ma bujinai. Norokni bwsa bwtwi lekha pora gwnang chakri manwi mano. Norokni bwsa bwtwi bekar klaijak, bebsa khlainani khomota tongo, loan ni bebosta wng mano. Norok bwsai bwsa nok gana kwrwi, nok gana transfer phainani norok chwngno sai mano. Kintu gorib rokni manthai, bigra rokni manthai, nok, khwtwng, kombol, omorokno sanlai bwkha koilaiwi tongnani chwng omono ma swrwngnai. Jemon, tini oro chair kwbangma teibo chair tujak swngnai. O mukri bwlwng rok da chair toni tongkha ang siya hai. Neta wngwi oro ma sukya khe bo pneumonia manjagwi khaklap sajago baksa hai. Are tam tong bai se. Neta ba bwsa bo neta, asugwi bo neta. Khai blok sa kai tong bo neta hai se. Ha? Ang Animesh Debbarma u twiyo bwsai tong bo ano bui leader rohnai hai se. Ha? Oro asugwi bo leader hwnai, bwsai bo leader hwnai. Samung bai se chwng leader hwnai. Leader samung tamo? Borok bipodo klai tongo. Dayananda salsa ano sao, "Sir, Guwahati o ang cherai porikha rwna ang saka Dayananda, ta wana da ang nwng bai tongo." Kintu Dayananda ang sahajyo nangliya, bini bai bono khlai paikha. Phirok phai phano ang ma swngkha, "Bahai nwng tang ano phone rok khlailiya?" "Na sir, ang bai ang no manage khaiwi bwsajwkno porikha rwri bo tubui phaikha." Chwng leader rok buini bipod wngkha ma goknai. Baksa leader tong an bwsaino police rom tlang thaka kha phone switch off. Nwng teba manliya hai. Karon phone on toni khaino bo abo jalok jangnai. Khobordar, neta wngwi kuno dino phone switch off ta ton. Phone on ma tonnai, muktwi lai thang phano miss call jeno nuknani, bo se neta hai. Neta dress chumwi, phan phunugwi, slogan rwui, boktwita rwui simi neta ya. Neta ni onek samung tongo. Thwilai thanglai o logi manmani, haspatal o logi manlaimani, kobo kochin jora logi manmani, ha? Omorong se borok muitu narwgo, leader rok aro norok jora ma rwnai, borokno logi ma rwnai. Kintu CPM neta rok tam nukha tini phailaite phailaite Khokesh babu bai salai ma phaimani. Tula sikogo CPM neta rok khali husiar rwagi. Sigri sokrok khai se borok neta khai. Yang Dayananda Songai ni CPM khainai rok bazaro phaikha, yong Noboni aro jagao kaisa agi borok office tangkha. Abo kom khe tangkha borok kirima singcha khe. Champahawar yango Nalia ni borok phaibo aro srop. Yang Jogo Kwbran thangbo srop. Ayang Khaman phaibo srop. Sida abo bong bagwi sikri man jaga. Aro borok nung nahanai. Tamo nong aro khwnaman bisi khobor subida ya. Ngai kiri boro mama chwngno nong bai tong le. Himangno 35 bosor vote rikhai te. Khoroksa borok, khoroksa borok khom khom chakri rwlang maliya. Khoroksa doctor swnam maliya borok. Ekta sorok twi maliya kaham. Ang MLA tongphuru amo challenge khai sao ang. Ang jokhon MLA tongphuru, বাদল চৌধুরী তখন ত্রিপুরার পূর্ত মন্ত্রী ছিলেন, আমার প্রশ্ন আছে, উত্তর আছে বিধানসভায়। Aphuru ang puro route map rwkha, এইভাবে অনাথ চৌধুরী থেকে nini Jogo Kwbra ma phuknai, Jogo Kwbra Tula Sikok, সমস্ত পিচের রাস্তা হতে হবে, Nomonjoy twi ma swplanai. Animesh Debbarma proshno khai Badal Chaudhary gosika, abo ise sorok sokpai ble. Abo CPM neta khaiwi montri Ogur Debbarma Ogur Babu tongo. Tarpore bo CPM neta rok ayang kwrwi bini thani 20 taka, 50 taka, mairung painai, mangso painai, nogo thangnai, sikrinai, horo khai kichu gunda bahini yakar rwnai, ha? Chuak nwng nwngwi nok gana thangwi sikrinai. Tipra Motha dol ya hai. Tipra Motha borokni dol, borokni bagwi kam khainai, chini kuno sikri sokrokni kuno dorkar kwrwi. Jodi nongni, ang sao jodi norokni kuno bektigoto problem tongkhai, Khumulwngo ang tongo. Leader rok bai norok puila poramorso khaidi. Poramorso khaibo wngliya, tekto sojjo wngliya, hai ang bai malai phaidi. Ang bai malai maya aptwi kok kwrwi. Kintu aboni ortho abo ya. Phung ai kheno lupa pa hwnle abo osubida wngthang. Tabuk bo tini 10 ta o ang bua hu. 7 ta ni simi no, karon sara Tripura ni borok phai. Buini bagwi to Omorpur ni khoroksa phaikha. Kintu abo ani bagwi to khoroksa ya bwla, Omorpur bo phaikha, NIT Kanan bo phaikha, Mungian bo thangkha, tini kok omo hai. Ha? O Kanchanpur ni bo phaikha, Agartala ni bo duijon phaikha, Sodor ni bo phaikha. Gaba 15-20 jon borok bai ma malaikha. Oro bo program o phainani 10 ta o gwdw gwdw thangwi, gwdw gwdw bua hukha, gwdw gwdw tukha, mai chakha, phataphot phaikha. Chini jibon abo. Bini bagwi nong kam khaiya ang a kok ya. Norokni kam ang khlainai, kintu chini chongjak amchai amchaio je leader tongmani, borokni bisingtwi nongni biyalni kokno norok ani thani tundi. Ar jodi tundi hinwi rijak bo borok ani thani phaiya hwnkhe aphuru phai malai. Aboni bagwi bo ang prostut. System o tongkhai chao. System o kwrwi hwnkhe ang bo khlai manglak. Norok application rwnai ridi, dorkhasto rwnai ridi. Norokni kuno problem, problem to sai mano. Ang ki joto problem solve khai de mano, somadhan ri maya phango, kintu neta rokno bwkhani kok thaisa sakai aswk baino kha kwchango. Thana o romjak, bujak, tokjak khai tongphuru phatar twi thangwi khoroksa borok thangwi, "Ta wana de bike na ang tongo," hinwi sama baino phiya swk wngjagwi thangnai borok bo tongo hai. Ha? Bipodo chwng nukjakna nango. Amo se neta, amo se kormi. Oro chair seklaiwi mukri bwlwngo chair rwile abono dol ya hai. Ang kok khai jotono somman gwnang, jotono osomman bo wng tongo. Haching Joyanondo khub kok kaham saka je discipline bising ma tongnai, kormi bo, neta bo jora jora kormi ma wngo, kormi bo jora jora neta ma wngo. Bini abo kintu khub kaham. Rajyo stor ni leader rok phaiphuru khai Khokesh babu song kormi ma thanai. Ar jokhon uthan sobha khaiphuru khai, chikon chikon sobha khaiphuru khai, Khokesh babu songo leader wng thango aphuru hai. A udahoron ang khub chajak kha. Dayanandani o kok norok nischoi buji khna, joto chwng pal mili Greater Tipraland no twiwi o chobao bubagrano chwng pal no chuba lainai, mo elakao santi sringkhola narwknai, je bororokni chakri dorkar, nok nukhung dorkar, biyalo jara klai tongnai takhuksong chwng choba khlaiwi kwtal sorkar ebong dabi bo chwng ma tubunai. A dabi tubumani pore, Greater Tipraland manmani pore kintu chini biyal mukto wngwi thanai. Chwng bo tongnai, norok bo tongnai, pal mili chwng choba ma khainai. Tabuk CPM, BJP, IPFT khlaiwi somoi nosto khaina joraya. YouTube ni bisingtwi ang koboknai Tripura hasteo tabukbo jara chini dophani takhuk tei bukhuksong BJP, CPM, Congress juda juda bodol khaiwi oroi poroi wng tongnairokno phaidi Greater Tipraland ni chobao jogdan rwphaidi, Bubagrani Tipra Mothao phaidi. Agami 15 tarikni moddhe tei khoroksa chini bodolo kwrwi MLA bo phai Tipra Mothao jogdan rwnani hin khwnao. Norok khwnanai agami 1-2 mas ni bising teibo MDC rok borok phai Tipra Mothao jogdan khaibainai. BJP jeswkba satung je Tipra Mothani MDC rok BJP thanai osombob. BJP se bai Hongso Kumar Tripura, BJP ni birodhi dolo neta se Tipra Mothao phaiwi Bengaluru ya koila khoni, Meghalaya o se koila khoni ni mukha bota wngkha se. Amtwi hai kwbangma MDC rok line romwi tongo, jora se kok sanai, BJP de hawa khaknai na Tipra Motha de jitinai. Tipra Motha ekok babe tini bo jodi lorai khaikhe chwng survey khaikha, 35 ta seat dokhol khai eka Tipra Motha ni sorkar wngnai taklai. Tawana bo wngkha somikhan kok ang kok thang amoi. Bubagra bai miya hor 7ta porjonto kok salai phuru somikhani kokno chwng tei philsa saka tawana de takhuk tei bukhuksong eka chwng keboni sahajjon dorkar kwrwi Tipra Motha ekano daklai 35 ta minimum, te bas barinai abo. Karon swkang Gauri Shankar Reang phaikha Santir Bazar o, ebo seat bari thanai tabuk. Hongso Kumar Tripura phaikha, Chamonu Bidhan Sabha kendro chini pakapaki wng thangkha. Amtwi hai kwbangma MDC rok, MLA rok, even wansa rok, Omorpuro, "Tipra মথায় এইবার আমরা ভোট দেব, আমরা তিপ্রা মথায় যোগদান করব।" Kwbangma hajar hajar wansa toksa porjonto tlangna khai tlang thang tong bong Greater Tipraland, tobo BJP ni theke phikung rokha ma khainai hinwi Tipra Mothano vote rinani bagwi ta wansa porjonto ready ai. Bini bagwi ta wanadi Asarambari to chwng jitinai, Ramchandraghat Khuwaio ekta seat birodhi dol Tipra Mothano mechen maya, Tipra Motha Khuwaio to joy joykar, sara Tripura o minimum 35 ta seat tei chwng agami din sorkar gothon khainai. Aboni bagwi chobao tiyar jotono tongwi kaham khlai samung tangnini kobogwi ani kok ang oro mwthakkha. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.